Nyob zoo nawb, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab os, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb tuaj mus ua tshoob nawb. Peb tuaj mus ua tshoob, ua dab laug tus tub tshoob, ces tuaj mus ua rau sab Noov Hej. Sab Noov Hej lub zos hu cas no kuv tsis qab. Kej Npos, Huaib Loos. Tuaj mus ua tshoob puag nram Huaib Loos puag nram, puag nram sab dab tsi sab Noov Hej. Ces tuaj txog pem xeev no ces tab tom noj su, tsis noj su noj tshais. Pem tuaj pw tag kis no thaum es 2 moos, ces tuaj txog no ces mam tuaj noj tshais twb 8 moos lawm. Tuaj noj tshais puag tim dab tub, dab tub yog kuv me lawv cov dab laug. Ces tuaj thauj npua thiab, tuaj thauj npua thiab, tuaj yuav dab tsi, tuaj thauj npua tuaj noj tshais. No ces tab tom los es nthuav tshais noj. Tshais cav mas peb noj mas ntug kev. Tus hluas nkauj no noj maj tas kaum. Lawv peb noj tshais ho nres kiag tsheb ces, nres kiag tsheb ces yos xawb ncauj noj. Tib thaw ploj ntawm qhov koj hauv. Tib tas. Tib tas. Npaj no tuaj ces tsis thov niam tais ntsuab nram zos tuaj tias tuaj txog pem kev no mas kom dab laug tus ntxhais tuaj tab sis mas hnov tias niam dab laug nkawd tsis pub tuaj ces seb pliag puas laib, pliag tsis niam tais ntsuab mas nyuaj peb. Noj lawm. Peb ces noj mov li no xwb ntag. Nrog peb noj tshais, tsam no peb mam noj tshais. Tsam no ces los thauj npua, niag npua loj kawg. Ua, npua loj tiag tiag. Rub daim txiag tsis poob. Ntshe niag nws neb sib zog ntshe tsam npua nkag rau nram neb. Yog ntsej muag ces xeb xeb. Kuv lub yam tuaj tag kis no thaum 2 moos, 2 moos tag hmo. Kuv zov ib siab kuv dub dub. Ces tsom kuv dawb ntag. Dawb yog tsom ces. Yog xyov tom twg peb mam mus txog li na. Qhov no puag nrad mas deb tiag tiag li lawm. Deb thiab kev phem thiab na, nej ces caum saib nrog peb pais kiag. Caum nrog peb pais seb kev yuav zoo li cas thiab. Pais teb chaws npab no no ces nej ces caum nrog peb pais na, kuv mam li muab tso ua ntu zus rau nej saib os. Nkauj mas, nkauj tus no. Tam sim no ces peb tuaj txoj kev pais Noov Hej. Tuaj ces tsis tau muab yees rau nej saib. Twb tuaj dhau deb deb tas zog lawm. Tsis tau thaij, tsis tau hle thaij nej saib. Kho siab zim xwb, tau txoj kev no. Peb mus tsis tau li, nej hnyav dhau. Nqis thawb, nqis thawb kev yas. Kuv tuaj cas. Tam no ces peb tuaj txog ib toj kev, ces tuaj txog ntawm lub pob tsuas zoo nkauj no. Lawm lub pob tsuas no mas kho siab tshaj plaws, zoo nkauj tiag tiag. Pob tsuas loj tas mas. Ua nkauj, koj ntsia lawm cov teb tim zoo cas, kuv ntsia lawm cov teb tias kuv yuav txaij qhov muag yuav dov toj qhov no hauv li os. Qhov no hauv mas tob tob, tob tob, ntsia cov no mas txaij qhov muag tshaj plaws. Muaj niam koj ha me ais nyob puag hauv thiab. Ces qhov no muaj ub, nkauj, nkauj, ntsia saum tej saud kuv yuav tsau muag li os. Lub yob plooj sab tod peb tuaj dhau, nyob nram, yog peb nyob nram hav nrad mas pom pub saum lub ncov roob ua lub me nyuam pob zeb ua niag mlom rau pub saud. Zoo nkauj tab sis peb tuaj dhau zog ces tsis peb kuj mus yos zaum tim tej tid yos. Pais mas koj na. Pais no. Pais na. Maiv tig huaj taij. Neb mas ntshai tig huaj taij. Lawv cov teb mas haib tas mas. Haib li cas heev tiag tiag no mas haib twb tsis pom los haib twg li. Haib tiag tiag. Kev no mas kho siab kawg. Tsis tau kho, naj mas haib kho. Naj mas kuv nyob qab kho siab yog kuv ntshai. Yog lub caij paj hauv tsav taw no hab yam zoo nkauj yom, sab no yom. Lub pob tsuas nrad, muaj zog txawv pob zeb tsis ti tim tau pob tsuas na lawm. Deb ne, ntsia qhov no tim deb ne tsis yog. Tam no ces peb tuaj txog Pham Kheb, zos dav kawg maj mam. Tuaj txog kiag zos Pham Kheb. Xab mais lawm. Tas lus pov thawj. Yus Pham Kheb. Ua cas niag npua no ho tau ib qho lawm? Niag npua no, nej ua cas rau nws lawm, tsis yog nej tab neeb nqa riam los nkaug lawm. Niag npua tau ib qho los ntshav. Tam sim no ces peb noj su nram Pham Kheb thiab yuav npias nrad tag ces peb tawm tuaj na, tsis yog tawm ho nkag kev av. Tam no ces rov qab mus kev av dua xwb, mus kev av pes tsawg lav peb thiaj txog na. Pab mas tsaus ntuj lawm peb thiaj txog pem niam tais lawv zos. Zoo nkauj tas mas, haib tiag li os nkauj, kho siab zim. Kho siab tiag tiag. Nyob qhov no ntsia puag hauv mas zoo nkauj tiag, qhov no ces yog hauv Phaj Kheb, zoo Phaj Kheb. Cov roob cov hav no kho siab tiag tiag. Yog kawg, dhau no mus ces Noom Hej, Noom Hej nyob sab tom no. Kho siab tiag tiag. Yog. Tuaj txog tej no mas kev mas tav toj lias puag tim tej ntav roob. Lub zos tid kho siab tiag tiag, nyob puag tim ib ntav roob, puag saum hauv roob os. Tham mas xaj zoo nkauj tiag tiag li lawm. Leej twg xav tuaj saib tham mas xaj ces tuaj sab no, zoo nkauj tiag tiag, kho siab zim. Yog. Nyob hoob es tab sis mas tso kiv cua. Zoo nkauj tiag tiag li lawm. Kho siab zim qhov no. Caij nyoog hoom thaij na. Lawv yuav, ua cas yuav zoo haib luaj, cas yuav zoo kho siab luaj. Lawv tej teb mas kev mas tog tog tim tej ntav roob toj. No ces tuaj txog ntawm Xam Nyej, ces ncaim pem tej npoo, ces pais thav no yom. Ob txoj nkaus. Pais Doo Kos txoj tom no los? Ces txoj no mus Kej Npo nqis hav lawm thiab no. Yuav ua paj pas lawv ntso, ua paj pas lawv ntso. Ua nqis hav kawg yom. Tej kev no mas kho siab tiag tiag li lawm. Peb mus ntxeev hlo lub roob dub dub tim no sab nraud thiab no na. Nej caum peb mus seb peb yuav mus li cas na. Tsis tau tuaj dua, tuaj thawj zaug xwb thiab. Txoj kev ntshe yog qhov pom pom seem tid ntag. Seb thawv zog zog co co. Qhov no mas zoo nkauj tiag tiag. Ua teb tid mas ntshe zoo nyob heev. Lub hav no dav tiag tiag. Los muab cov liaj hauv tiag. Ub, muaj liaj tiag. Pum pem pum pem. Liaj, nyiaj txam na. Liaj yam li Nyab Laj teb na yom. Liaj tsis los kiag tus kwj ha ntawd los na. Dej nag. Pem no, dej ntws pem no. No yog tuaj txog ces nres saib lawv cov teb no haib tiag tiag li lawv cov kev uas niam teb pab txaus ntse rau lawv cov teb. Kho siab tiag tiag li os, pom lawv tej teb tag ces. Pom lawv tej teb tag ces tsis xav los nyob teb chaws no li thiab ntshai los ua nyab li. Ua tiag tiag li ho lawv tab kawg kuv ntsia puag tim lub pob tsuas tim kuv xav maj yuav tsaus muag li ho. Tim no cas ho cas muaj muaj hav zoov loj loj yom. Ub, tim no hav zoov nkaus los tsis tau luaj teb kiag sab hav zoov no. Yuav nqis txoj kev no puag hauv kwj ha ntag na. Lawv pom liab liab no, pom ib qho liab liab me me ais. Ub, maj mam, kev nkhaus tiag tiag li niam. Xyov dag, kev nkhaus tiag tiag li qhov no. Lawv txaus ntshai tiag yom. Zoo nkauj. Nej twb pom tham mab xaj zoo nkauj. Nej tsis caum kuv ces nej tsis pom tham mab xaj. Dab riam nyob pem npab noj dab riam. Dab riam nquag thaij tham mab xaj rau nej saib. Lawm, kho siab tiag tiag li os, tej roob hav no na zoo nkauj tshaj plaws li. Ces nqis lias rau puag hauv Naj Mas. Pais puag tom twg roob ntawd puag tom ub yog. Ces pais hauv no pais ces pais hauv Naj Mas ntag. Pais Naj Mas. Lawm, mab xaj zoo nkauj tiag tiag li. Dej Naj Mas nyob puag hauv, puag hauv qhov daj daj puag hauv no. Puag yuv. Daj rhuv. Mus nyob puag pem Naj Pas, Naj Pas. Ces qhov no ces mam nqis mus rau puag hauv kwj ha. Lawv tseem content tau. Nqis lias puag hauv kwj ha lawm. Ncauj ntsees, ncauj ntsees. Ncauj ntsees. No ces nqis puag saum roob los mus rau hauv dej Naj Mas na. Txaus ntshai dhau ces kuv nqis los ua ntej nyob puag nram no thaij lawv. Lawv txaus ntshai dhau. Qhov kev no mas phem tiag tiag qhov no. Qhov no ces nce qhov no puag saum no, peb nqis puag saum los. Txaus ntshai dhau lawm. Qhov no yog xav muaj pob zeb kuj tsis npaum cas tab sis mas pob zeb no ntau tag zog thiab. Lub tsheb vij kauj pem mas ho ib nyuag kheev zog. Haib tas tas yom. Kav tsij pab ntej nram hav zog. Ua yog tshav kub ib kub npua thiab. Tuaj txog lub pob tsuas no zoo nkauj tshaj plaws. Nqis lias qhov no puag nram kwj ha na. Lub pob tsuas siab pas tas peb hais rau nej ntawd tsoom phooj ywg. No koj mus thaij thaum kiag na. No ces tuaj txog choj Naj Mas. Choj Naj Mas na. Xav tias yog choj xi mas no. Choj viv vias. No kuv hais tias tsam nqa ib yam cov tus peb zos. Niag no dav zog. Dab tsi tuaj zog no yog. Tas nqa puag saum roob thib no. Nqis nqis ti nkaus tas choj no ces choj uas mam li nce mus rau choj ntoo los sis choj hlau no. Tseem yog choj viv vias xwb mas nce. Choj hauv no ntag. Peb yog qaub ceg na. Qhov kev no mas lem heev tas tas. Lem heev tiag tiag li qhov kev no na. Xav mas lem loo lem loo. Taw choj lawm. Taw choj. Tiag tiag li. Choj qhov muag tiag tiag li na. No ces tus dej Naj Mas lawm. Txaij qhov muag tiag tiag li. Siab dua. Tus peb tsis siab npaum no. Lawv tuaj, peb ntshai peb nqis tuaj. Los Nab Phuaj tab sis tob dua. Nkauj txam koj. Txam koj. Tob heev. Ntshai ntshai ces nqis tag sib tw dhia. Puas ntshai ntshai? Tsis ntshai, siab tawv txaus os. Ub, ib lub siab cav tuaj puag saum tuaj. Ua vaiv vias tiag tiag li. Khiav yam kev. Ua, ua, nkawd kho qhov neb rau mas. Tus ntsej qhov ntawd tsa cov. Nkauj kev neb. Ua yog haib tiag tiag li. Tshuav lub tsheb tom qab. Ua, dab pheej tuaj tsis ncaj os yom. Ob niag tod mas khwv txaij tiag tiag. Ua, ua, ua zoo tsam poob hauv na, koj cov koj tooj cawm koj thiab ntuj. Ib pliag yog coj poob hauv ces. Tam no ces hla dhau choj ces tig nce toj lawm. Kev mas thiaj txawj phem tiag tiag. Nce roob puag saum ub. Pas tas ces peb nqis puag tim txoj kev tuaj. Laug mas koj na, nqis puag saum roob tuaj puag tog txoj kev no tuaj hauv no. Haib tiag tiag. No ces tsheb kub kub tas zog ces peb tseem los so nres tsheb pliag. Cas nkawd tsis tuaj cav tsheb? Ua ntshai, cas wb ho xav tuaj tag npaum ntawd yom. Tais ntsuab los tuaj deb tshaj plaws tuaj thiab. Qhov no ces yog tus dej me me aiv. Tus no kuj tsis loj thiab, me me aiv no xwb ces tsheb los kiag hauv no. Ces yuav nce plas toj no puag pem, yuav nce toj qhov no puag saum roob tas nqa puag sab nraud ub lawm. Txoj kev no ces thiaj nce toj nqis hav pob zeb ces du dav tiag tiag li na. Dab laug tuaj txog no ces dab laug nkawd da dej ua haib haib nkawd yuav mus pom nkawd tej, ob niag yuav mus tham ob niag tej niag qub kav poov lwj, tej niag qub kiag roj, ob niag yuav mus rhaub noj. Mas ua qaij lej txog pem ya tas. Yuav mus noj cov nqaij sawb lawm. Noj nqaij sawb puag thaum ub. Peb tsis muaj nqaij sawb. Niam dab laug pom ces niam dab laug ua rog nram tsev tuaj ces peb tsis muaj chaw khiav ntag. Tuaj txog puag saum roob no ces ntsia mus rau puag tim qub qab, peb tuaj puag tim, peb tuaj puag tim no tuaj puag tim qab qub, tuaj puag tim qub qab pais lawm. Yog peb tuaj puag tim no tuaj. Yog, pais qhov no pais ces txog Kiaj Npos ces pais rau qhov twg ne? Pais Huab Loos. Tej hav no mas kho siab tas tas, hav tho tog. Lub zos tid lub zos dab tsi ne cov qab? Peb puas lawv tuaj tim tuaj? Tsuas Thov mas lub tom no, lub tim qhov dawb dawb tid. Tsis yog. Lub ntawd xyov yog zos dab tsi. Peb tuaj tim no, peb tuaj tim qhov ncho pa tim no. Tuaj tog txoj kev puag tid rau tim lub uas, ho tim no nws muaj nws txoj kev ncaim tuaj. Lawv hais tias tom lub zos Tsuas Thov no yog qhov ntawd. Ntawm qhov dawb dawb ntawd ne. Es ntshe tij Thov lub qhov ntawd. Thov kiag lub pob tsuas ntawd tho tshab plaws sab nraud. Ces tuaj txog zos Kiaj Npos na. Tuaj txog lub zos Kiaj Npos. Txiv duaj los nqis mus de txiv duaj. Tuaj txog lawm toj siab no ces pom pom txiv qaum. De txiv duaj, de txiv nkhawb, txiv duaj tsis tau siav, txiv nkhawb siav. Nej tuaj txwv tuaj lwm no los? Zos Kej Npos na, muaj qhov taub dhau tiag li. Yog qhov Paj Zab ua tim tod qhov twg? Xyov, lub zos no zos Noob Paj Zab los nyob pem yog? Tau nyob puag saum no yom, nyob puag saum no pem Hoo Hias. Hoo Hias nyob qhov twg? Kuv pom Noob Paj Zab tias Noob Paj Zab thiab Aib Kav Xav Loos nkawd mus ua tim tod saum Hoo Hias na, nkawd nyob lub zos no, nyob zos Kej Npos. Yog lawv mas nyob deb tiag tiag li lauj. Nyob siab tiag tiag, puag saum toj siab no. Puag saum roob no mas toj siab. Lawv lub Hoo Hias Kej Npos. Lawv lub Hoo Hias es Noob Paj Zab nws tuaj ua las voos. Ua tim tom. Ntawm no muaj xas nyas zoo yom. Ntawm no muaj zoo tsawv. Aib Paj Zab. Dab riam hais tias Noob Paj Zab lawv lub tsev lub ntawm no na. Tus dab laug ces nyob nram Plab Pub na, ob tug dab laug. Puas yog? Noob Paj Zab tus tawm tawm tim tod hnub ib lawv muab ua xov xwm. Xov saib lawv lub tsev lawm. Xwm xov lawv lub tsev lub ntawm no. Tsis ua cas, nyob deb deb tuaj txog ib zaug. Qhov kev no haib yuav loj. Tsam no ces peb tuaj txog ntug zos, tuaj txog ntug zos ces kom niam dab laug ob niag los hnav khaub ncaws tso. Tab sis mas lawv lub tsheb ua ntej ces muab peb tus niam tais ntsuab thauj dhau thiab. Lawv puas xa los? Xa los los. Yuav cas peb tsis qab tau, peb tuaj txog tod peb nres tawm rooj muab lub niag xiab, muab lub niag xiab tsheb coj xiab, twb kuv xiab no mas. Twb kuv xiab tab sis mas kuv cia li los kuv cia tsis nco qab. Peb ces toob kas cov no heev na. Toob kas li cas noj tau lab lab siab, iab tau ntxim siab na. Noj tau iab iab tau zog noj tsis tau na. Tsis muaj na, peb tuaj txog no ces pom kiag tsob no xwb na. Tag kis peb mus xaiv ib hnub thiab puas laib. Yog muaj sij hawm ntau peb yuav los ntsuag yom, tej no puas muaj ne yom? Tej no tsis muaj ntsuag, muaj cov muaj niam muaj txiv xwb. Tsis muaj ntsuag, muaj cov muaj niam muaj txiv. Ub, peb npua sab heev os. Npua mas txog siav phi. Npua nplais hlev tas li os ntuj. Tej no hnav kiag no. Nej los hnav kiag no. Npis ne. Kos los tom no. Thaij duab rau dab laug. Dab laug tuaj kev phem dhau, dab laug ntsoov dab laug. Qaub tag. Ces Npis niam niag, Maiv niag ntxhais. Tam no ces peb tuaj txog pub pem qub zog no na. Ces tuaj txog niam tais Ntxhiav. Nim no ces yog niam tais Ntxhiav no na, kuv tsis paub tab sis dab riam hais li ntawd ces dab riam hu muam ces yog kuv hu niam tais, yog kuv hais dab riam. Tej zaum paub kawg, kuv me lawv paub. Ces no ces tuaj txog niam tais Ntxhiav lawm, nyob deb deb ces tsis sib paub tsis sib pom li. Yog kawg, dab riam tias dab riam coj kuv tuaj tev ntsuag. Niam tais twb ci tau ib co ntsuag tos peb, de tau txiv qaum dab si. Ntawd twb noj tag ho. Twb tev rau nws noj. Dab riam tsis keej. Ntsuag zoo qeeg thiab mas mab na. Saib na, saib kuv noj na. Peb tug rawv nrig li no na. Tsis iab kiag yom. Ntsuag mas peb tsis tsau tsis ntse ntsev. Qab qab tag. Niam tais ci ntsuag. Tos qab los tau 10 xyoo. Niam tais nkawd pais muab tau ib co ntses loj loj coj los qha qhuav qhuav saum qhov cub no. Pob pob yom. Ob niag ntses loj loj thiab ib co ntses me me thiab. Ci ntsuag noj lawm. Peb nyob nrad mas tsis muaj cov ntsuag soob qeeg no noj mas nqhis tshaj plaws. Nim no ces yeej tsis tau pom cov ntsuag no li na, nim no. Pom tshaj tab sis tsis noj. Nyuam qhuav pom tib no ne. Pom tab sis nyob deb deb ces noj tsis tau. Tig ntsuag mas yog kom ntsuag iab mas xuas tes tsawv no tig ua nim no iab. Es tig ib tug zuv. Cov no ces cov Hmoob cov qis noj na, cov tawv na. Yog kawg, dab riam noj xwb yog lawv. Luag luag tsis laib noj li. Saib nej cov mas mab na. Tais nkawd de mas mab los ntsuag los tau peb tib si. Nkawd yeej paub tias peb tuaj. Tag kis kuv de ib tsheb es mus tsev, coj mus faib cov nam tsev, cov nam tsev tsis tau tuaj. Nej cia noj tawv. Dab riam mas dab teb chaws ne. Tsis qaum nej saib. Nyob pem no na tsuas nqhis os, mus txog nam tsev thiaj nqhis os. Tuaj txog pem no txias txias thaj tsuas nqhis, mus txog nam tsev mas nqhis tiag. Tau tej cawv, qhov tsheb hniav dhau. Ho peb lub no noj noj, txwm mob ces tuaj noj cov no ces tsheb hniav dhau. Yaim xwb. Mas yaim. Tsheb hniav dhau ces yaim thiab kam. Ces tuaj txog ces tais ntxhiav tseem rau mov rau peb noj rau. Noj mov rau peb mam li pais tsaws khoom rau peb mus da dej, tuaj ib hnub no sab kawg li. Yus muaj muam nyob teb chaws no tuaj txog lawv hnov no. Hais tsis thiab ces kom nej txhob cem cem. Thaum ub me nej pheej cem cem cov ntxhais ne. Kuv tsis tau pom la, kuv qhov pom tsaib no. No, nej tsis noj, noj ntses noj nees. Nrog peb noj ntses noj nees, qab tshaj plaws. Caij tsheb no tuaj mas noj mov qab qab. Hnub kuv mloog zoo peb twb tuaj tau ob peb hnub. Tag kis no peb tuaj los tsaum, tsaum ib hnub ob tog tsaum. Tab sis peb kuj tuaj txog ntxov kawg. Tsam no ces peb noj mov pem tais ntxhias nkawd tas ces peb yuav thauj cov khoom no coj mus thau rau tim niam tais lawm. Kuv laj paub thiab. Niam dab laug twb tias ntshe txoj kev me me yuav mus puas laj hov no los. Laj paub lawm, peb tsis muaj neeg pab paub li thiab na. Yog lub tim ne. Ces peb mus thau khoom rau peb mam li los pais ntxuav tsheb mus da dej na. Tsam no ces los txog tom niam tais lawv tsev na. Txog ces thau npua, npua sab kawg li. Muaj plaub. Nyob deb deb ntev mam tuaj sib pom ces sib sib nco quaj quaj kawg li. Yuav yuav, ob niag maj mam sab sab na. Ob niag muab pa los ntaus, maj mam los ntaus nws pob tw mus tod. Sab dhau. Npua sab khua. Koj tseem ua ciaj nkag kab koj pem koj laib mus lav no. Tuav tsis laib npua. Tso nws li nws tej koj mas. Nkag nrab nws kab. Nws ploj nws pem tej koj. Nws sab sab nws xav mus nkaum.